Okay ka, Mating? Ano picture? Ano naman picture? Panahin niya nila, Ernie nito. Lairo. Oy, dengas mati ka. Hindi pa. Naisipon ko. Tignan nyo. Nagugutom na ako. Nano size? Nandito kayo pa ako saan eh. Mga pagalda. Miss Philippines! Oh, joy ka, Jo. Sama natin! Ako? Kahit ano na lang? Jezabel. Nano? I'm very proud that I'm Filipino. I'm very, very proud. Boy, Oh. I made it, boy. Oh, yeah, dengas mating. Lokoray. Okay ka? Oh.